Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipanchau terus ari Studio BRTM Kuching Iban saritu, Hari Lima, 13 hari bulan dua, 2026 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka berita Iban enggau berita tu. 9.3 bilion ringgit agi belanja ke pemansang Sarawak terbagi ungkup infrastruktur, kapasiti industri, sistem kuasa sereta nyediaka diri enggau pekara digital. Premier Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka agi belanja nya setipak enggau pemerat bejalaika enggau nadai penanggur lalu ukai bepelasarka tanggap ti enda manah. Kuasa nyadi tiang teras kena Sarawak besemengkih laban bisi peminta ke tinggi ari pemintar tiru ai palan data enggau pengawa ngaga barang beteknologi tinggi. Iya madah munyi nya maya bejadika Aum Dagang enggau Ekonomi ASEAN Sarawak 2026, ASBEF 2026 di Kuching. Premier mega madahka iya deka negapka sektor meranakka puku nengah Invest Sarawak lalu menung ngemujurka polisi meranakka puku Sarawak. Sarawak mega menung ngaduka polisi iklim enggau penegap ekonomi ti setimbang. Lebuh datai ba taun 2030, pekara ti dikemerat iya nya nentu sereta negapka daya besemengkih Sarawak ba gaya menua global. Sarawak udah nyediaka diri nyadi palan alai bejadika Sukan SEA 2027 di Kuching. Opis Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang perchaya ngangkatka pemanah Stadium Sarawak ulih tembu nitihka timpuh ke udah diletak. Menteri iya Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, mua nya udah dipejalai kenyau hari 29 hari bulan satu tu tadi sereta diandang tembu dalam bulan satu taun siti tu ila. And I'm very very sure that with this very good team we would be able to produce the best opening ceremony and the best organising of SEA Games that we have ever held. Projek nya diberi ngagai Hatanah Construction Sdn Berhad enggau penyampau rega kontrak 184.3 juta ringgit. Iya masuk ke jaku tu ba aum media pengudah ngemataka pengawa nyerahka surat palan projek enggau ngangkatka pemanah Stadium Sarawak di Kuching. Sarawak mega deka bejalaika sekeda pengawa nguji bejadika pengerami nya ba stadium tu dalam timpuh tiga bulan sebedau hari bulan ke amat. Stadium Sarawak digaga dalam taun 1979 sereta ulih bisi 40,000 iti tempat duduk. Kelimpah ari Stadium Sarawak, 10 agi fasiliti lumba enggau main di Kuching deka diangkat kena guna Sukan SEA 2027 ila. Ti dikena nentuka fasiliti nya nitihka standard pekit lumba enggau main sama enggau tikas antarabangsa. Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, tu nyengkaum Pusat Akuatik Pandalela Rinong, Stadium Perpaduan, Lapang Sasar Memanah enggau Borneo Cricket Ground. SEA Games kali ini yang akan di-host oleh Malaysia tahun hadapan adalah pertama kali ia dibawa keluar daripada Kuala Lumpur. Dan di sinilah Kerajaan Sarawak telah bersetuju untuk memberi komitmen yang tinggi untuk menjadi co-host dan selain daripada itu memastikan fasiliti-fasiliti sokan yang terlibat di mana Sarawak akan menganjur 17 jenis sokan. Iya masuk ke jaku tu ba aum media di Kuching. Maya nyimpur jurai ke Opis Menteri ba Aum Dun Sarawak kena bulan 12 tu kemari, Dato Sri Abdul Karim madahka Opis Menteri ngagih 252 juta ringgit kena ngangkatka pemanah 11 fasiliti lumba enggau main menua dikena nyediaka diri ngatur pekit nya. Sesi Town Hall Ombudsman diatur kena meri penerang ke silik agi senentang Ordinan Ombudsman Sarawak nyengkaum prosedur sembana enggau pangku pengawa ombudsman lebuh ngangkatka kualiti lebuh ngenataika servis ngagai mensia mayuh. Kita sebenarnya melangkah kepada suatu langkah yang amat berani, iaitu Kerajaan Sarawak buka ruang untuk mendengar komplain daripada rakyat. Ya, untuk mendengar rasa tidak puas hati daripada rakyat, direct. Ya, sebab ya ombudsman tu adalah telinga kepada rakyat. Ya, yang mendengar, apalagi keluhan rakyat yang rakyat rasa si sampai. Yang mana munyinya lebuh berjadi ke program sesi Town Hall Ombudsman Begulai dengan orang gawa Perintah Sarawak serta komuniti Zon Utara di Miri. Ordinan Ombudsman Sarawak keterubah ia di Malaysia. Ditumbuhka kena negapka tadbir urus nengeri, hasil ari buah penemu Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Pengawa nyiri bala kaban Ombudsman digaga Tuai Pemagai Menua Sarawak nitihka langgur penemu ari Kabinet lalu sida semina madah ngagai Kaunsil Nengeri. Sida ke dichiri nya mega patut ngelengka sebarang pangku pengawa perintah, dagang tauka politik dikena nentuka pengawa institusyen nya terang sereta enda bechiping. Batang pengawa Ombudsman iya nya mansik baru kes tabi urus nyengkaum salah guna kuasa, enda beratika pengawa, enda lurus, laun bejalaika pengawa, diskriminasyen enggau makai suap. Pengawa maduka baru Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, patut nitihka sekeda kriteria ti udah ditetapka. Tu dikena nentuka sida ke dichiri nya bisi kualiti sereta ulih bejalaika tanggungpengawa sida enggau manah. Entara peminta iya nya berumur entara 30 ngagai 70 taun sereta ngembuan abis nadai Setipikit Pelajaran Malaysia, SPM, tauka ngembuan peneleba gawa enggau perintah. Tu mega setipak enggau pengawa perintah ti nikika elaun JKKK ngagai 400 ringgit. Nya alai, belabuh tu kemari ari Jatuan Kuasa kami ke ngadu ke tu ke betuai ke Datuk Amar Douglas Uggah, besetujuka lalu baik ngagai Kabinet besetujuka pelantikan baru. Pelantikan baru reti nya orang ke baru nyadi tuai rumah, orang ke baru nyadi pengulu, pemancha, temenggung semua bisi sijil Form 5. Tang, bisi tang. Tang enti orang nya nadai sijil Form 5 iya bisi peneleba gawa. Ha, peneleba gawa ba perintah sekali ke udah nyadi deriba ke, sida ke udah pinchin ari sedadu ke, pinchin ari polis ke, sida bisi Form 3 Form 6 kelia, tang sida ka dilantik kitai nyadi pengulu pemancha laban lantikan pertama. Iya madah munyi nya lebuh bejaku ba program Juh Ngupi ngan Ukas 2026 ke diatur ba Pasar Tatau kena Hari Empat tu tadi. Iya madah tiap JKKK mega dipinta ngagai riput niting bulan enggau meruan dikena mantah gaya pemansang enggau isu ke ditapi ba tiap rumah panjai tauka genturung pendiau ke dipegai sida. Ngena teknologi baru ba dalam ekosistem sekula nyata manah bendar. Tu ulih dipeda ari program pemungkar bilik darjah dikuasa pemintar tiru AI ti nyadi perengka kena ngemudahka pengawa ngajar enggau belajar. Opis Menteri Digital nengah Opis Ekonomi Digital Malaysia, MDEX, bejalaika program nya ba Sekula Primari SK Saint James Kuop ke mega sekula angkat madani opis menteri nya. Sekolah nya mega nerima agih belanja RM100,000 sereta diberi perengka teknologi baka laptop. Jadi di bawah Kementerian Digital, saya ada yang Kementerian Adobe dan juga jabatan lain di bawah ni yang akan ada. Sekurang-kurangnya 3 sekolah yang kita akan buatlah. Yang mana program Sekolah Madani numpu ngagai pengawa ngangkat ke pemanah perengka guna fizikal ba sekolah ke dipilih. Inisiatif ke sebaka dipelaba deka dikerembaika ngagai sekolah bukai je mahila kelebih agi sekolah ba kandang menua ulu. Tapi enggau nadai lisen nya siti penyalah ari baruh undang-undang. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Zainal Abdullah madah, kelimpah ari nya ngembuan senapang ngaga diri empu mega sigi enda dikemendarka. Sebenarnya pemilikan senjata ni perlu mendapat kelulusan daripada PDRM. Apa yang berlaku, banyaknya mereka membuat senjata buatan sendiri yang tidak mendapat, of course lah tidak akan mendapat kelulusan daripada kita. Dato' Zainal masuk ke perkara nya lebuh dirandau pengarang berita, pengudah ngelancharka Up Selamat beserimbai enggau Tahun Baru China 2026 di Kuching. Iya masuk ke jaku nya lebuh dipinta ngenang siti kes bekaul enggau siku lelaki ke berumur 35 taun di Daro ti udah ditangkap sereta didawa ba kort kena 6 hari bulan 2 tu tadi. Ketegal ngembuan senjata api sereta seterum enggau nadai pemendar kelimpah ari ngembuan senjata api ke digaga diri empu. Indu Opis Polis Pelilih Sibu Maja Komited ngangkatka pengelikun enggau kualiti meri servis ngambi datai ba tikas ke pemadu manah. Kepala Polis Pelilih Sibu ACP Zulkifli Suhaili madah tu setipak enggau pengawa polis ti nyaga pengelikun mensia mayuh sereta lambang pengelurus. Dalam dunia kepolisan, kita bukan sekadar penguatkuasa undang-undang, tetapi pelindung kepada masyarakat dan simbol keadilan. Seperti yang sering diperkatakan dalam tradisi kepolisan antarabangsa, Policing is not merely a job, it is a public trust. Iya masuk ke jaku tu ba pengawa gempuru niting bulan Kepala Polis Pelilih Sibu ba Padang Kawad IPD Sibu kena Hari Empat tu tadi. Iya madah pemujur nagang jenayah ba pelilih menua tu hasil ari kerejasama rat antara polis enggau mayuh bengkah agensi sereta peranak menua nya. Sekumbang semak empat taun nyadi ketuai IPD Sibu, Iya madahka indeks jenayah mujur dikurangka 36.4% ba taun 2025. Zulkifli deka ngeriput diri nyadi kepala ba Opis Pengurusan ba Indu Opis Kontijen Polis Sarawak kena 16 haribulan dua tu. 7363 iti perengka insap elektronik enggau kira 204 liter cecair vape ke berega 1.32 juta ringgit dirampas ba Up Besepadu E-Cigarette mega di Sarawak. Nitihka penerang media, operasi nya dipejalaika kena 10 haribulan dua tu tadi ari raban polis PGA Briged Sarawak begulai enggau Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM, Opis Asil Dalam Negeri enggau PBT. 20 iku penyaga premis ba sekeda pelilih menua mega udah diperesa. Kelimpah ari perengka enggau cecair nya, mayuh macham bangsa insap ke berega kira RM7,000 mega dirampas. Semua barang ke dirampas nya diserah ngagai Opis Menteri Pengerai ngambi bejalaika atur nangkanka nya. KKM mega bisi mansutka 20 notis ari baruh Akta Nyaga Produk Insap ke Pengerai Mensia Mayuh 2024. PBT enggau AHDNM mega bejalaika atur ari baruh penerit adat nitihka bidang kuasa sida empu. Berebak enggau nya di Miri, hasil meresa sekeda premis empat palan ditemu bisi ngereja penyalah. Mayuh macham bansa produk insap elektronik dirampas enggau rega ti dipelabaka RM500,000. Kelimpah ari nya, tiga notis penyalah mega dikeluarka ari baruh Seksyen 15(1) Akta 852 berindik ari enda nitihka atur mungkus enggau ngelabel ti udah ditetapka. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Madani. Enggau tu aku Kevin Dian madahka diri mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan Ambun belayar midang Air beradu ngejang Dayang bintang Terkesai ga bungai lalang.